THM ishirahamwe ryitaho imfuvyi ryitaho abatishoboye. Yes bakunzi ba THM Ministry. Uwo munsi twagendeye ahandi hantu. Uwo munsi twabwiye ko muri misi tuzunguruka igihugu cyose, nta namwe twimiriwe kuko namwe tabamwimiriwe, tuzunguruka igihugu cyose kugira ngo turabe icyo twoshobora gufasha. Twasuye mu ntara ya Ngozi, kwifatanya n'abana twahiko kubereka bo mwibarabara, babana b'impfuvyi badafite ikibafasha kugira ngo twongere tubagarukireko mu kanya duhava tubonana tugira tutangura ibikorwa mu kanya gatonya, turaza kubaha amasabuni twongere tubafungurire kugira ngo nabo baze gutaha bameze neza. Ayo masabuni nayo kugira ngo bashobore kuja kumesura uduhuzu. Murabizi ko hari ingwara nyinshi ziva ku isuku rike, dushaka ko dushobora nabo nyene uko boyikingira kugira ngo nabo babandanye bamererwa neza, babandanye bambara ibisa neza, ntibaziba naho ari imfuvyi ariko baze bambaye impuzu zisa neza. Urashaka ko ufise impuzu ariko ukayimesa buri munsi kandi ukagumusa neza, umwambaye ikintu gisa neza, ibintu bikagenda neza. Yes, ni mukanya muraza kubona bishasha, tuzakwa tutumwe n'abana aho tuzakwa turyoherwa hamwe nabo. Reka tubadarikire kuma mugira like, subscribe hamwe na share kuri video twamaze kwashirirako no ku bindi byose ku channel yacu ya YouTube, kuri Facebook nuko nyene, kuri Twitter nuko nyene, no kuri Instagram wandika THM Ministry TV ukaje tubona ukacibona ibikorwa byacu. Tubasaba no kuba dutera intege mu kwandanya mugira subscribe, turabakunda cyane. Muragaheza gikwa THM hibara hibasi imbere mu migambi yanyu. THM oh THM ramba THM ramba THM ramba mu bikorwa byanyu. THM ramba THM ramba THM ramba mu bikorwa byanyu. Cyashingiwe igihe cyaco, igikorwa cyose munsi y'ijuru gifise akanya kaco. Ikintu cyose cyashingiwe igihe cyaco, igikorwa cyose y'ijuru gifise akanya kaco. Hari igihe cyo kuvuka n'igihe cyo kumva, hari igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura, hari igihe cyo kubaka n'igihe cyo gusambura, hari igihe cyo kwica n'igihe cyo
kwici cyambere cyakabiri nkaza nabyumva mbere ni bitatu cyambere cyo guhana impanuro cyakabiri ndaza kubabwira impanuro rero zivugire cyambere mu buzima bw'umuntu Fasha cyakabiri nacyo mwatavyifuza abo dari kumwe ubuheruka nibanje bamanike kuboko yawe ntiwarimwa Okay, ninde twibutse ivyo twavuganye muri maki yego ibyo wibuka ntacyo urakoze ikindi nacyo nokongera ko ibyo avuze mwitwara neza bijya bintu muza murakina by'akamari mubireke marabonye ko byara abapolisi babafashe bijya bintu by'akamari mubireke bijya bintu munwa mubihebe mwavyumva boss uriya mwana uriya bunwa uriya nitarari ntacyo azoriheba muze muramuhanura mumvise urya mumvise ntacyo oya ndabizi turabizi rega mugabo gusa mwiyaranje muratumva mbere nawe mwanyumva nukuri muze murabihebye ibintu munwa si byiza nimba wifuza ko ubuzima bwawe buhinduka ubihebe ikindi nacyo banza mumbirize urumva ikindi nacyo ntimuze muragwana hano usanga ariko abana usanga ariko baragwana aho mwibarabara narababwiye uheruka umukomerekeje acagenda nimba agenda muhira nimba agenda he mugomba ko ubuzima bwe babuhungabana nimba yahora ajya ari uko abanje kwikorera umuzigo biba bipfuye rero murebe kuza muragwana mwanyumva ntimuze muragwana mumvise ikindi nacyo ewe ndagusohora ikindi nacyo abafise aho bataha aho ndaza abataha muhira mumvise muze muri yaranja nimba uza ngaho ukaza wahejeje gukora ibikorwa byo muhira bimwe bimwe ibishoboka mumvise binashobotse umunsi yiba wirirwa muhira ubanza urabe naho nyene ubuzima bwo muhira ko n'ubumeze ukarondera ivyo ukora arabo cha wirirwa batembera ngaho mwibarabara mwanyumva hajya utembereye ngaho ntacu buri kurakora ahubwo urondere nimba ari umuntu twaza ibintu avuye gusuma cyangwa umuntu wikore ukurira akantu mu modoka kugira ngo ubandanye witeza imbere mumvise ndazi ko kugira mujye bibagora ariko ni sawa okay ama rero icyo igikorwa ikindi gira kabiri cyo dukorera iki murabona muri mwebwe aho abantu bambaye impuzu zitameshe sivyo ngira ndabaha amasabuni yo kumesura para kugurisha mwanyumvise ufumu itane muhira bayogesa ibindi bintu uzoyigurisha mu gikorwa gikurikira ntazobamo nyuma nabahaye amasabuni ubundi muzi ndobaha ibindi bintu kandi mu ndwi kandi indwi tangu hari ibindi bintu nzobaha kandi bimeze neza gusumba n'izo nyanda baha umuntu uza kuyigurisha rero ntamesure abo dwaye kumwe ubuheruka nababwiye je duhuye sindakuyobego rero nizere ko nkahijya ejo muzocamugena mu mesure hirya yejo tushaduhura mwambaye impuzu zimesure wowe uzohura yambaye impuzu mesuye ndocangena namuhaye ikintu aho nyene arabo twahuye ryari mwijoro baravyibuka yari wewe avyumvise mwanyumvise abo n'abaje ubunyene ni bane gatanu nakaravye makaravye murondera aho mwicara hariya avyumvise rero ibyo nibyo nashaka babwire hamameje kwa amasabuni rero naho cadufungura mu gufungura warupasoni abo ndaye kumwe baravyibuka ko abatahazi narabongeye rero muze kurya nk'abantu bariko baraginja kana bariko barasahurana
Strong in this place. I feel his anointing strong here. If you might be expecting something, just open your spirit to receive. Whether you're watching us through the networks, open your spirit to receive. This song is entitled Holy Spirit. Marababa shatala da brende gedidis. Marabagadi da bo sekerede de bosh. Libra sundi. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, I love you. You guide me in all things. You guide me in all things. Holy Spirit, Holy Spirit, you have opened my eyes. You have opened my eyes. Holy Spirit, said Holy Spirit. Somebody help me sing, say Holy Spirit. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, I love you. Holy Spirit, I love you. Said you guide me. you guide me in all things. You guide me. You guide me in all things. Holy Spirit, Holy Spirit, that Holy Spirit, Holy Spirit, said you have opened my eyes have opened my eyes. to see what no man can see. Open my eyes. Holy Spirit, Holy Spirit, said oh, Holy Spirit, you see don't realize with you I need nobody, 'cause you talk to me and you guided me. And to my surprise, you're more real than the air I breathe. Holy Ghost, Holy Ghost, you got me. you guide me in all things. You got me. You guide me in all things. Holy Spirit,
tangura rero banza twumvirize twese duhore Mana ndagushima mana ndakuta mana tusi tujya mana ndagushima mana n'abandi mana bari mu bitaro mana ndagushimiye n'izina rya Yesu mana ndagushimiye n'abandi bari mu bitaro bajyana mbibura n'izina rya Yesu amen. Sawa akayabagure gake gake Oh God, your love has never changed. You remain the same. Everlasting God, you reign. Alpha, Omega, beginning and the end. That's just who you are. Oh God, your love has never changed. You remain the same. Everlasting God, you reign. You're Alpha, Alpha, Omega, Omega, beginning and the end. beginning and the end. That's just who you are. That's just who you are. Imela, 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 for all you've done for me. Imela, Imela, if not for your grace, where will I be? Oh God, Oh God, your love has never changed. you remain the same. You remain the same. Everlasting God, Everlasting God, you reign. you're Alpha, Alpha, Omega, yeah. Omega, Beginning and the end. beginning and the end. That's just who you are. That's just who you are. Oh God, Oh God, your love, love has never changed. you remain the same. You remain the same. Everlasting God, you reign. God, you reign. Alpha, Alpha, Omega, Omega, beginning and the end. beginning and the end. That's just who you are. That's just who you Imela, who can compare to you? Nobody like you. All you've done for me, all you've done for me. and I give you glory, Lord. Imela, if not for your grace, Lord, where would I be, Lord? Where would I be? Oh, Imela, faithful God you are, awesome God you are. Over and over again, you proven yourself to be faithful, yeah. Not for your grace, Lord, where would I be? By your grace, Your grace, your grace, your grace, frees me to mercy. by your grace, Your grace, carries me. bavuganye ko isabune muzikoresha iki no koga bavuganye yuko mutatoza kuza muragwana urya shitatebe bavuganye ko mureka kuza muragwana bakareka kuza muranywa bijya bintu biyayura umutwe urabyumva we mwabyumvise maze kuba bitatu mureke gukina akamari muzobikora
Muzokina kamari kandi muzosubira kurwana ariko ini navuze wowe kinyibutsa nambwira abataha muhira muze muragenda mukora ibikorwa byo muhira mumvise ibyo byose nimwabigira bimwe twavugana ko mushaka ubuzima bwanyu buhinduka budusha buhinduka abyumvise okay umwana umwe rero agire akajambo ashikirije wewe nyene gushima ibi wewe kubyumva turakoze Imana ko ngaje umugisha kandi n'Imana izoguhemba. murakoze nta wundi yino Esi turakoze Imana yaturamukije tukaba twashikanye n'amahoro ngaha kandi tugira n'umunsi umwe tuzohagarika kandi n'ibintu uduhaye Imana izotugire kugira ngo birinde kandi bizineze. sawa kugira banzane ngaha bambariye perezida yazanye impene iyo mpene kuba nyene umuhungu araho yabivuze bazanye impene banyene basiye bambesha nyene umuceri n'ibiharage murakoze Imana ibahezagire Imana ibahezagire kuko bari baduhamagaye hajya bari batubwiye hariho umuntu wajya urujya niwe twari kumwe hamwe nanje n'ubu bari batubwiye ngo tuzoze hajya hariho uriya kare niwe yatubwiye ngo tuze guhamagarana twese agashimwe ivyo nagomba mvuge murakoze vuga cyane murakoze bani baheza kandi n'Imana izobahemba hani we kwa mi telefone bavuganye ko tuzoza turameza kandi tuyiyozako sawa urakoze bere meza nawe urakoze bavuganye yuko iyo ndwi itangura iheze tuya twongera ibindi bintu sawa mugira umugoroba mwiza ibyo twavuganye mubigendere sivyo Imana ibahezagire